بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вай пайда дерг Ӏамадарра, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Кхуза догӀуш вай мел баьккхина болу ког АллахӀ Дала кханалерчу къематдийнахь диканаш луш терзан тӀехь бойла вай. Тахана кху чохь вай гулдарх терра кханалерчу къематдийнахь Фирдавс ялсамани чохь гулдойла вай АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Тахана 37-гӀа хьадис доьшур ду вай. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Анас бин Малика дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لا تباغضوا», вовшийн оьгӀаз ма эхалаш боху, бусалба нахе, муъмин нахе, Дела цхьаъ веш нахе кхайкхам беш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано дина весетчех весет долуш. Вайга массаьрга: «لا تباغضوا», боху, вовшийн оьгӀаз ма эхалаш. «ولا تحاسدوا», вовшийн хьагӀ ма лацалаш. «ولا تدابروا», вовшийн букъаш ма детталаш. Вовшийн вай ган ма гина букъа тоьхна дӀа а верзий, дӀа ма волуш боху, тӀера вай салам лой, могуш-паргӀат гӀатталахьане. «وكونوا عباد الله إخوانا». Делахь шу массо а хӀай Делан лайш цхьа вежарий хилалаш аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام». Бусалба стеган бакъо яц хьуна ша санна волу шен бусалба ваша кхаа денал сов ваьккхина дӀатесвитар. Ай, кхаа денахь цунна вист ца хуьлуш, хьа, и дӀа а тесна, цунна оьгӀаз а вахана, Ӏа бакъо яц цунна боху. ХӀунда аьлча гӀолехь муьлхарг ву, хьалха салам делларг ву. Вай хьалха цкъа хьахадина иза хутбангахь, Ӏали бин Аби, Туркал Ӏели кӀант хилла Мухьаммад ал-Хьанафия олуш, Мухьаммад ибн ал-Хьанафия. Хьанафия Туркал Ӏели зуда ю. Делахь цунах Мухьаммад Хьанафи кӀант олуш хилла цунах, Ӏели кӀант ца олуш. Важа Хьасани, Хьусайни ваша ву иза. Иза Мухьаммади, Хьусайни цхьа жиммал цхьа дардацар хилла, дов даьлла хилла цхьа къамелехь, оьгӀаз вахана. Мухьаммада кехат дӀахьаьттина Хьусайне. ХӀара кехат хьайга дӀакхаьчча, хьайн оба тӀе а вахий, ша волчу а волий, шега салам ло аьлла цо. ХӀунда аьлча хьо Делан Элчан йоӀан кӀант ву, ФатӀимин кӀант. Ша Делан Элчан йоӀан кӀант вац, со хьалха гӀоле хуьлийла яц. Хьалха салам делларг гӀоле ву аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега тӀе а волий салам ло аьлла цо. Цундела хьокхахь: «لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام». ХӀокху хьадисехь вайна тахана дуьйцур долу хӀума хӀун ду? «ولا تحاسدوا». Ай, хьо вовшийн хьагӀ ма лацалаш. ХьагӀ. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь боху: «أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله». АллахӀ Дала цхьа ниӀмат деллера аьлла цу нахана, цаьрца хьагӀ лоцу цара боху. Нахаца цхьаъ вайл ниӀматехь сов ваьллера аьлла, вайчул сов бахам бара аьлла, вай ерг, вай йоцург яра аьлла, я вайчул чӀогӀа могуш дара аьлла, хьагӀ лаца езаш яц вай цхьаьнца. ТӀаьххьара доьссина долу, тӀаьххьара доьссина аьлча, Къуръан тӀехь тӀаьххьара долуш долу аятех: «ومن شر حاسد إذا حسد», аьлла ду. Вай муӀаввизатайни, къул хӀу доьшучу хенахь, «قل أعوذ برب الفلق» аьлла долуш. «ومن شر حاسد», иза хьагӀ лоцучунах гӀонах, «إذا حسد», цо хьагӀ хилча, цуьнан хьагӀе гӀонах ларве ахьа со аьлла. ХӀинца хӀара сурат иза тӀаьххьара нисдалар бахьана дуьйцуш цхьаболу Ӏеламнаха хьахийна. Къуръан хьалхе дуьйна чаккхе кхаччалц Ӏамийча, доккха ниӀмат ду иза. Цул доккха ниӀмат дац, иза ниӀмат цхьамма ша хьагӀ лоцур йолуш ниӀмат ду иза. Иза хьагӀнах ларве ахьа ша, цундела тӀаьххьара и сурат далийна боху Ӏеламнаха. Аллаху таӀала аӀлам. Хьасад боху хӀун ду, хьагӀ хӀун ю? Хьо санна волчу стеган, Хьо санна волу долчу адамийн, цуьнгахь долуш ниӀмат хьуна дӀадала лаар ду иза. Цуьнан саннарг хьайна хила лаара, цунах хьагӀ ца олу, хьасад ца олу цунах. Цунах гӀибта олу, оьрсаша белая зависть олу цунах. Важа цуьнан и саннарг хила ца лууш, цуьнгара дӀа а даьлчхьана, хьайн ца хилчий мега хьуна, цуьнгара ца хилчхьана. И цунах хьагӀ олу, бусалба стегехь хила дезаш гӀиллакх дац иза. ХӀокху жайна яздинчо боху, и цуьнгахь АллахӀ Дала делла долу ниӀмат хьакъ хила делла ду иза, и дӀадала лаара шина кепара Ӏан хилла боху цо. И цуьнга и дӀадаккха гӀерташ къахьегар ду, къа ца хьоьгуш просто и дӀадала лаар ду боху цо. И дӀадаккха гӀерташ къахьоьгуш валахь, гуттар а гӀо бу цуьнан болх. И къахьоьгуш вац и цуьнгара ниӀмат дӀадаккха гӀерташ, делахь и дӀадала лаьа цуьнан. Нагахь санна и дӀадала лаар ву, и цуьнгара дӀадаккха ца гӀертар ву, и сацийнарг, цуьнгахь ницкъ ца хилла и сеццехь, тӀаккха цуьнгара хьал дика дац, вай цуьнан хьехам бан дезар ду. И санна долу хӀума мегар долуш дац аьлла, кхеро веза, цуьнан иза гӀочу хӀума, и гӀо хӀума ца дайта гӀо дан деза цуьнан. Нагахь санна и хьагӀ-м ю цуьнан, ниӀмат дӀадала лаьа цуьнан, делахь цуьнга и дӀадаккха ца гӀерта иза Делах кхерар бахьана долуш. ТӀаккха цхьа наказание йогӀу цуьнан бусалба динехь, и санна долу хӀума цуьнан ца лаийтархьама, хӀунда аьлча хьагӀ хьан диканаш дойуш хӀума ду. Адамийн даг чохь йолуш йолу хьагӀ шен бусалба вешин я шен бусалба йишица цо лаьцна, ахь Делан дуьхьа йина йолу Ӏамал цӀеро дечиг дагош санна дӀадоккху цо. АллахӀ Дала лардойла вай цунах. والغبطة, гӀибта хӀун ю? Вайна цхьа хилар: أن تتمنى مثل حال صاحبك. Хьайн бусалба вешигахь дерг хьайна, хьайна и дезар, цунах гӀибта олу. Фудайл бин Ӏияд бохуш хилла цхьа Делан эвлаяашах цхьа вели. الغبطة في الإيمان боху цо, гӀибта ийманехь ду боху цо, ийманехь ду. والحسد من النفاق. Амма хьагӀ юй, хьасад, нифакъах, мунафикъаллах ду иза боху. والمؤمن يغبط ولا يحسد. Муъмин стаго гӀибта хир ю цуьнан, цхьа нахе гӀерта дика далахь, и санна дика шена а дезаш. Делахь хьагӀ хир яц цуьнан боху. Амма мунафикъе хьагӀ хир ю, гӀибта хир яц цуьнгахь боху. И цуьнгара дӀадаьлчий мегар ду цуьнан иза, шен ца хилчий. والمؤمن يستر ويعظ وينصح. Муъмин стаго шен бусалба вешигахь цхьа ледарло ялахь, хьулйийр ю цо иза, юха хьехам бийр бу цо цуьнан. Амма фажир ву иза, Ӏеса стаг ву иза, цо юьхьӀаьржа хӀоттор ву иза, гуча а воккхур ву иза, и цуьнгахь долуш долу хӀума дийца а дуьйцур ду цо. АллахӀ Дала лардойла вай. حاسد عدو لنعم الله ву иза. Хьасид, адамица хьагӀ лоцуш волу стаг, АллахӀ Дала делла долу ниӀматан мостагӀа ву иза. АллахӀ Дала йина йолу кхелана реза вац иза, цуьнан оьгӀазвахана ву иза. АллахӀ декъа долу хӀуманна реза вацар ду цо шегахь гойтуш дерг. ХӀунда аьлча массо а хӀуманна, мел долу хӀуманна, оцу дуьнен чохь стигалахь мел долу хӀуманна рицкъ луш верг АллахӀ Дела ву, субхьанаху ва таӀала. АллахӀ Дела хьаким ву, хьаким мудрый бохург ду. АллахӀ Далла хаьа хьанна дала деза, хьанна дала ца деза. Цхьаннегара цхьанна мотт ца деза, рицкъ совдаьккхинера аьлла, иза Далла дукха везаш совдаьккхина аьлла, гӀийла керста нахе, гӀийла вочу нахе хуьлуш ду иза. И эшийнера аьлла, и гӀо ву мотт ца деза. И совдаьккхича АллахӀ Дала зуьйш ву, и эшича АллахӀ Дала зуьйш ву. ХьагӀ хӀун ю? Уггар хьалха стигалахь, уггар хьалха латта тӀехь дина долу къа ду иза. Адамица хьагӀ лаьцна Далла Ӏеса даьлла шайтӀа. Шен вешица хьагӀ лаьцна шен ваша вина Адам шина кӀантах цхьамма. Дуьххьара латта букъ тӀехь йина долу къа ду иза хьагӀ бахьана долуш. Дуьххьара стигалахь вай Адам, Хьава дуьнен чу дар бахьана, и хьагӀ бахьана долуш, и шайтӀа АллахӀ Делах даьлла хилларг и ду. ولا راحة لحسود боху. ХьагӀ йолуш стаге садахьар да дац, паргӀато яц цуьнгахь. И ша хьагӀ лаьцна волу стагегахь ниӀмат мел ду, цуьнгахь паргӀато хир яц. Атта дац цуьнан дахар. كما أن الحسود لا يمكن إرضاؤه. ХьагӀ йолу стаг реза ван хала ду. Цундела МуӀавияс боху: كل الناس يمكنني أن أرضيه إلا الحاسد. Муьлхха адам реза далур дара шега боху, хьасид воцург, хьагӀ ерг воцург. فإنه لا يرضيه إلا زوال نعمتي. И реза верг дац хьуна шегара ниӀмат дӀадалар бен. Шегара ниӀмат дӀаделира, реза хир ву иза. Амма вуьшта реза хир вац и боху. ШаӀби бохуш волу мухьаддис волуш, Ӏеламнахах воккха Ӏеламстаг волуш, وجهني عبد الملك إلى ملك الروم боху, ملك الروم. Ӏабдул-Малик паччахь ву иза, амирул муъминин, халифа ву иза, римлянашна паччахь волчу тӀевахийтина хиллера боху кехат эцна. فلما انصرفت دفع إلي كتابا مختوما. ТӀаьхьа могӀарера тоьхна долуш яздина кехат делира шега боху, ша дӀавоьдучу хенахь. Юха ша и кехат доккхуш хьавеара боху малик, Ӏабдул-Малик волчу. Ӏабдул-Малика деша а деш, шен и дешчул тӀаьхьа юьхь тӀе хийцар хааделира шена боху. Шега элира боху цо: يا شعبي, аьлла шен цӀе а яьккхина, أعلمت ما كتب هذا الكلب؟ Иза жӀаьло хӀун яздина хаьий хьуна аьлла, иза римлянашна паччахь ву иза, иза жӀаьло хьайн хьокъехь хӀун яздина хаьий хьуна аьлла. لأنه كتب: لم يكن العرب أن تملك إلا من أرسلت به إلي. Ӏарбошна хӀара ца ваийтича, ваийтарг вацара аьлла, яздина хьуна цо боху, веана ван геланчу хьокъехь. ТӀаккха хӀокхо дуьхьал боху ШаӀбис: يا أمير المؤمنين، إنه لم يرك. Хьо гина вац хьуна цунна хӀинца боху цо. Хьо гинехь хьан сийдала хаалур яра цунна. وإنه حسدك على استخدامك مثلي. Ша саннарг ахь вахийтина хьоьца хьагӀ лаьцна бохуш ду хьуна цо иза. Цуьнан са ма гатде ахь боху цо иза паччахьна, са ма гатде ахь цуьнан. Хьайгара оьгӀаз ло, дӀаяккха ахь боху цо. Хан дӀаелла вай. ХӀара хьадис почти чекхдаьлла вай, тӀаьхьадогӀуш долу хьадис кхин дехий дац, АллахӀ Дала лардойла вай иза хьагӀнах а, и санна долу вочу гӀиллакхах а. ТӀаьхьадогӀуш долу дисина хьадис шиъ ду, и шиъ юха урокехь Дала мукъалахь, четвергехь доьшур ду вай, цу хенахь вай дахахь.